Bueno, yo les voy a hablar sobre la auscultación. Esta técnica pues nos va a permitir identificar ciertos ruidos intestinales y vasculares a través del estetoscopio. Siempre se procede de la palpación y de la percusión, ya que pueden modificar la motilidad intestinal y con ello los ruidos. Para realizar la auscultación se coloca al paciente en posición de cúbito supino y se frota el estetoscopio con el dorso de nuestra mano para poderlo calentar y que no esté tan frío al momento de tener contacto con nuestro paciente. Después se procede a colocarlo presionando sobre la piel de nuestro paciente de una forma suave. Los ruidos abdominales esperables van a ser intestinales, que son normales, que son ruidos de gorgoteo regulares que se producen por el movimiento de la digestión de los alimentos, y los líquidos, que son a través de los intestinos y se presentan aproximadamente en un lapso de 5 a 10 segundos y tienen un tono agudo. Se escuchan en todo el abdomen, pero con mayor frecuencia y mayor intensidad en epigastrio. Si no se escuchan transcurridos 2 minutos, se considera como una ausencia de ruidos peristálticos y nos puede indicar una obstrucción intestinal. Estos ruidos se auscultan en los diferentes cuadrantes del abdomen, como vamos a mostrar a continuación. Bueno, vamos a iniciar nuestra auscultación. Se inicia por fosa ilíaca derecha. La auscultación debe estar en cada cuadrante en un lapso de menos de 30 segundos, seguido por el siguiente orden, que es flanco derecho. Pasamos igual, presionamos suavemente, pasamos a epigastrio, también se presiona suavemente y vamos a durar 30 segundos mínimo. Después procedemos a hipocondrio izquierdo con la misma técnica, siempre al sentido de las manejillas del reloj. Después de hipogastrio vamos a flanco izquierdo, igual, presionando suavemente, fosa ilíaca izquierda, igual, presionamos muy suave, 30 segundos auscultamos. Nos vamos a hipogastrio con la misma técnica, una comprensión muy suave, ligera, y vamos a finalizar en mesogastrio. Cada cuadrante se ausculta por lo menos 30 segundos, como ya lo vimos. Los ruidos, ¿qué otros ruidos vamos a escuchar? También ruidos vasculares, que son soplos arteriales, sistólicos y diastólicos, que indican una obstrucción parcial de alguna arteria abdominal. Son soplos que son suaves y de corta duración. Si no son fuertes o de alta frecuencia, pues puede ser un signo de enfermedad, y estos ruidos se van a escuchar en las arterias. Una de ellas es, como lo vimos en nuestro video, que se va a encontrar en la aorta abdominal, la cual se encuentra en la parte superior del abdomen a la derecha de la columna cervical, y la mesentérica superior, que se encuentra en la parte superior del abdomen a la izquierda de la columna vertebral. También vamos a tener las siguientes arterias, como vemos aquí las estamos auscultando, que es la arteria femoral derecha. Procedemos a la arteria ilíaca derecha, posterior a la arteria renal derecha. Nos vamos a la aorta, como ahorita lo mencionamos anteriormente, una comprensión muy suave. Procedemos a auscultar la arteria renal izquierda, la arteria ilíaca izquierda y la arteria femoral izquierda. Cualquier otro ruido puede ser signo de enfermedad, como es una forma de clic, que puede ser un signo por un aneurisma aórtico abdominal, o de fricción o roce, el cual es un ruido que va a ser áspero y como rechinante, ocasionado por el roce a través de las capas tanto parietales y viscerales del peritoneo durante los movimientos respiratorios, y sugestivo de inflamación peritoneal. También hay otro tono que es metálico, llamado borborismo, los cuales son ruidos graves, retumbantes y frecuentes en las primeras etapas de una obstrucción intestinal aguda. También vamos a recordar que normalmente los ruidos abdominales son en un lapso de 5 a 34 en un minuto. Si son más de 34 durante un minuto, pues estos son ruidos intestinales que están aumentados. Si son menos de 34, pues son ruidos que están disminuidos intestinales, pero si en menos de 5 minutos hay una disminución de ruidos intestinales, pues es totalmente un silencio abdominal. Pues básicamente aquí finaliza nuestra auscultación de abdomen, recordando que pues vamos a iniciar por cuadrantes nuestra auscultación. Siempre va a ser antes
de una palpación o de una percusión, esto para no aumentar los ruidos intestinales y pues que no tengamos algunos desajustes o que se pueda malinterpretar la información. Entonces siempre la auscultación va a ser antes. También pues va sentido de las manecillas del reloj y como los mencionamos anteriormente. Eso sería todo por mi parte. Muchas gracias.